God bless you. No, this na for the pa. This na for the mami. Very well. Na mi gɛt APC. President Bio and the First Lady de mit wit Sierra Leoneans dɛn we de reside na Qatar. Please, can we recite the national anthem, please? National anthem. Of the realm of the free, great is the love we have for thee. Firmly united, ever we stand, singing thy praise, O native land. We raise up our hearts and our voices on high. The hills and the valleys will echo our cry. Blessing and peace be ever thine own, land that we love, our Sierra Leone. Thank you, thank you. Please be seated, please. Your Excellency, Retired Brigadier Dr. Julius Maada Bio, President of the Republic of Sierra Leone, Her Excellency the First Lady, distinguished guests, before we start this program, can we observe the presence of God? A minute of silent prayers. Amen, amen. Your Excellency, with your gracious permission, I've been requested to moderate this program in our local language, Krio, with your permission, sir. Yes, sir. Your Excellency, distinguished guests, I would like to introduce. Well, I'm a Bossku boy, that's why. Good one, good one, good one. With your permission, Excellency, I'll start for introduce the high table. I de stat wit mi foreign minister, Professor Francis. General, klap fɔ am. Next, the Minister of Trade, Dr. Sandy. Then the Minister of Southern Province. The Minister of Agriculture. And the Minister of ECOWAS Parliament. Sorry, sorry, sorry. The Speaker of ECOWAS Parliament. And President Bio. Okay, okay. Michaela, the daughter of His Excellency the President. And my boss, Her Excellency the Ambassador. Thank you very much. Una tɛnki. I go naw aks una di kɔmyuniti, pliz, lɛ una stand one after the other, jɔs kɔl yu nem ɛn di pozishɔn, di wan dɛn we de na di ɛgzɛkyutiv. So maybe we'll start from this end. Community, please. Qatar community. Okay. Myself, Chief Advisor Muhammad Fuad Kaba. I represent the chairman. Okay. Mohamed Dabo Kamara, Electoral Commissioner. Miss Elvera Onike Smith. Smith, na dat mi. Miss Elvera Onike Smith, chairlady for the Sierra Leone community in Qatar. My name is Sylvia Kuka, Vice Chairlady, the SLK community. My name is Bai Conte, advisor for the SLK community. My name is Mohammed Adams Jallo, welfare officer for the SLQ community. My name is Usman Ali Conte, Chief Whip, SLQ community. My name is Daniel Tamara, Financial Secretary, SLQ. We are done. Okay. My name is Mama Ruba, AKA SLPP Oba for life. Power, power, Salone for better. My name is Komabate Kabo, SLPP for life. Delighted to be Christian Somise, a die-hearted SLPP supporter, a die-hearted Maada Bio supporter. My name is Mohamed Masakwe, a die-hearted of SLPP. My name is Ishmael Bangura, AKA. Introduce yourself again, please. President, yeah. That's okay. Yes, sir. Today na mi happiest day na mi life ever. 20 years I dey admire you, you na mi mentor for general. I dey admire you, the step wey you take. I want to take na same step dey. Yes, the challenge wey you get, you stand by your word. Also, I dey admire for your woman, like woman wey you get. You stand by your word. Fatima Bio. You get a very successful woman. That's great. I thank God. Hello, hello, please, let's listen, let's listen. Mi nem na Ishmael Bangura. I come from Ploko Street. I attend Muradu Secondary School in Osai. Yes, you na mi mentor. Your name? HBO, no. All right, well, thank you, thank you. Yes, next. I get mi chairman. Mi na senior man, AKA Bio, because I grow up from the Bio family. So we dey one, Junior Bio, Cecilia Bio, Soba, Chinese Bio, you know what I mean? Mi mami sef grow up from the Bio family, so, you know, una welcome greatly, and we appreciate una. I find a privilege for we, you know, for dem sidon to president, because we know wetin e mean to we and then people wey tinap before we, for dem come here. You know, na a great privilege for we. E dey give we more respect and then realize say as una president don come country, you know, una sef we get for find a way and na more blessing for we. All right, all right. No, thank you, thank you. Yes, any other person? Yes. Mi nem Abdul Chandler. Power, power for life. My name is Sarah Bao, Papa Salone for better. Madam Bao. All right, well, thank you very much. We will now ask Her Excellency the Ambassador for giving us a welcoming remarks. Excellency. Your Excellency, Madam First Lady, honorable ministers, distinguished guests. I want for welcome una all to this great meeting wey we get. Your Excellency, we get over 500 Sierra Leoneans na Qatar. And when you dey come, dem bin want for welcome you in great number. The executive dem come, dem say about 200 of dem want for welcome you. Unfortunately, dem tell we say na private airport you dey come, dem no dey allow that. So dem no able for come welcome you. But I promise dem say by the grace of God, we go do all means for make we go put a schedule for you wey you go able for meet dem. And I want for tell you thank you, Excellency, Despite yu vɛri tayt shɛdyul, yusɛf dɔn mek a tɛm fɔ ebul fɔ kam si yu pikin dɛn. So wi tɛl yu plɛnti tɛnki. Dat dɔn sho di intrɛst ɛn di lɔv we yu gɛt fɔ Sierra Leoneans, both in Sierra Leone and outside Sierra Leone. Ɛn lɛk we da spika se, dis go bi a blɛsin fɔ dɛnsɛf. Lɛk we i dɔn bi blɛsin fɔ wi kɔntri fɔ mek His Highness di Amir naya ɛkstɛnd inviteshɔn to wi yon prɛsidɛnt, se, "Kam si mi na mi kɔntri." Na a big blɛsin fɔ wi. So dis blɛsin, unasɛf dɔn gɛt am, bikɔs tide una dɔn kam sidɔm wit una prɛsidɛnt in di prɛzɛns ɔf dɛn pipul ya, fɔ lɛ i sho una se i gɛt lɔv fɔ una. So on a short note, sa, a want fɔ wɛlkɔm yu ɛn yu entourage, and I wish you a safe trip back home. Thank you. Thank you, Madam Ambassador. We dey naw aks Ishmael Bangura, AKA Echi Bada Bio. Assalamu alaikum. Now, good afternoon once more, ladies and gentlemen. A nɔ se a de go introdyus misɛf gi una we sabi mi, na bɔn SLPP bɔbɔ. Mi nem na Ishmael Bangura. Bɔt most ɔf una nɔ sabi mi rial nem. Tide vɛri spɛshal de bikɔs ɔf mi mɛntɔ de ya. Una no mi rial nem tide, Ishmael Bangura. Bɔt most ɔf una nɔ ɔndastand di yɔŋ Bio. Mr. Excellency, a nɔ no di jɔy tide we a gɛt in layf. If a tɛl yu sɔntin, yu de biliv? A lɛk yu pas mi mama we bɔn mi. Wallahi. If yu tek mama, yu si wan ɔltɛm yu put Maada Bio in stetɔs na yu fon, as na mi mɛntɔ, wan bi lɛk am. Na yu futstɛp a de tek. A nɛva put nɔbɔdi na mi stetɔs. Wɛn a stat fɔ yuz WhatsApp, na yu de na mi stetɔs. I admire you so much. Di vishɔn we yu gɛt fɔ di kɔntri, we go mek yu sɔksid. Di plan we yu gɛt fɔ kɔntri, we go mek yu sɔksid. A de pre bak. A de kɔntinyu fɔ pre. We Gɔd gi mi uman we de lɛk uman Fatima. Di uman is very serious. Yaya Dɔktu. De lisin to di pipul. Wetin yu want fɔ a man sɔksɛs, a man fɔ go bifo am. A blɛs yu fɔ dat. O Gɔd, wetin i de aks fɔ, de tray fɔ put di grin, wayt ɛn blu ɔp. Congratulations back to you. You know, for the past 20 years or 30 years, wi kɔntri sink. Yɔŋsta rayz ɔp. Ivin di pipul dɛn we de yɔŋsta. 2020, dis neshɔn is go pas, so una de tɔk bɔt Sierra Leone fɔ di yɔŋsta. Congratulations to you, a de kɔl Akao Dele as ambassador to put the green, white and blue up in terms of the entertainment industry, music. Congratulations. Yu no di pipul we de tink na kɔntri fɔ di pipul dɛn na brayt pipul dɛn, if a put dɛn in pozishɔn, dɛn de ebul put di grin, wayt ɛn blu. Dɛn de luk to di ɔda, dis kɔm nɔt ɔ sawt. Nɔ, yu no. His Excellency. Yusɛf na gospel bɔy. Pepe. Oh, Pepe. Go go skul, de lɛk fɔ rid. Bikɔs a gɛt fɔ gi pipul ɔlso. His Excellency, stand at the back here on behalf of the chairman. Bizi na in jɔb, i nɔ ebul fɔ kam. Yu na di chief adviser. His Excellency President, retired Brigadier Julius Maada Bio, Her Excellency Doctor Fatima Maada Bio. Una klap fɔ mi. First Lady of the Republic of Sierra Leone. Also, mek a jɔs abandɔn dis, our Chief Minister, Foreign Minister, sɔri. The name was so sound. Also, Ambassador, we gi wi naya, fɔ tɛnki fɔ we yu chuz dis man, i de du vɛri wɛl fɔ wi. Ɔlwez, ɔlwez kɔl a nem ɔf gret, i de rispɔnd to wi vɛri wɛl. Also, people of Qatar, thank you, Qatar, to the Amir, government of Qatar, fɔ we dɛn akɔmɔdet wi naya, na gud pipul dɛn, wi apreshiet. Also the Sierra Leone community. On behalf of the Sierra Leone community, mi tink na wi yon prɔblɛm fɔ wi. Ɛn ɔlso, tin dɛn we de afɛkt wi, most of the brothers dɛn na dɛn gɛt prɔblɛm wit di ambassador, more especially when it comes to treatment with company and all that thing, wi nid di ambassador. So a nɔ gɛt mɔch fɔ se. So as ɛvribɔdi dɔn introdyus insɛf, a nɔ gɛt fɔ introdyus egen. Di ful ɛgzɛkyutiv wi de na ya, wi de wok vɛri ad fɔ riprizɛnt Sierra Leone ɛn wi riprizɛnt yu. Thank you very much fɔ we yu handle wi kɔntri dis we. Excellency, wi go kɔntinyu fɔ blɛs yu. God bless Sierra Leone. Amen. Thank you, thank you, Mr. Kabba. Wi de naw kɔl di Foreign Minister, Professor Francis, fɔ mek a short statement. Your Excellency, Madam First Lady, colleague ministers, distinguished ladies and gentlemen, the Sierra Leonean community, wi rili api fɔ de ya tide. Dis na di sɛkɔn tɛm. Dis na di sɛkɔn tɛm we His Excellency dɔn kam na on a state visit. Di fɔs wan na bin Epril 2018. Dɛn a bin de as Foreign Minister Designate. And again, di prɛsidɛnt dɔn kam on the invite of the Emir because of the recognition we di Emir and the State of Qatar dɔn si di wok ɛn di impressive leadership we di prɛsidɛnt dɔn sho across the globe. Da tɛm we i bin kam, da tɛm we i bin kam in April, Sierra Leone nɔ bin highly respected. Bɔt naw we i dɔn kam, di rɛspɛkt we dɛn gi di prɛsidɛnt, di recognition, di we aw a si di Emir de tɔk to di prɛsidɛnt, na in de tɔk bɔt ɔl wetin i de du na in yon kɔntri. We di Emir de tɔk, a fɔgɛt se na di prɛsidɛnt i de tɔk bɔt. Dat na the extent to which Sierra Leone dɔn bikɔm recognized na di world stage tide, ɛn kɔntri dɛn lɛk Qatar dɔn se dɛn go kɔntinyu fɔ du biznɛs wit di prɛsidɛnt ɛn di kɔntri. Di tu key tin dɛn we i nɛsisari fɔ mek wi ɔl ɔndastand na di focus on trade and investment, na di agriculture sector and the mining sector. And also di prɛsidɛnt mek a kes during the discussion se, well, given the nearly 40 years of very strong relationship we dɔn establish between the State of Qatar and Sierra Leone, na naw na di tɛm fɔ establish embassy. So di prɛsidɛnt se na dɛn fɔ establish embassy. Ɛn si, una sabi di prɛsidɛnt na talk and do. Talk and do. So wans i dɔn gi di directive to in Minister of Foreign Affairs, a go wok wit wi ambassador, we de du vɛri wɛl na ya fɔ kɔva a kɔntri usay yu nɔ sidɔm, i nɔ izi. In de na Qatar, in de na Kuwait, bɔt i de kɔva ya effectively. Wi dɔn mit wit di foreign minister, wi dɔn mit egen. So wi dɔn progrɛs dat. Sɔm ɔf dɛn concerns dɛn we una dɔn rez, wi go luk into am. A api fɔ de ya fɔ sɔpɔt di prɛsidɛnt as di foreign minister, fɔ sɔpɔt di first lady ɛn mi colleague ministers. Ɛn dis na wan ɔf di visits dɛn we wi dɔn kam, we a si ɛvribɔdi rilaks. Most of the time, wi de ɔnda soja regime, so wi ɔlwez de on high alert. Bɔt dis tɛm ya, di prɛsidɛnt dɔn mek shɔ se at least di las de wi rilaks a bit. So a api fɔ mit wit una ɔl. Di foreign ministry, we una kam na Freetown, plis una mek di ɛfɔt fɔ visit di foreign ministry. Wi gɛt a diaspora directorate we de wok effectively fɔ promote trade and investment, but also issues dɛn we una gɛt interest in, especially dɛn wan dɛn we dɛn stɔdi, dɛn we dɛn wan du internship fɔ kam lan ɛn si aw fɔ wok wit di foreign ministry. Wi gɛt da opportunity de. A se thanks to una ɔl. Thank you, Your Excellency. Thank you, Professor Francis. Yu no, pipul dɛn de tɔk bɔt wi First Lady. Misɛf na ya, wɛl, mi na Boskoop bɔy. Di prɛsidɛnt na mi big kɔtɔ. So misɛf na wan pɔsin we a de admaya in wɛf. Ɛn wi di Boskoop bɔy, wi gɛt gud yay. So wi dɔn kam. Dis na a privilege, na opportunity fɔ wi fɔ gɛt dis high power delegation headed by His Excellency the President. So di mami we gɛt wi na di kɔntri, lɛ insɛf tɔk to wi smɔl. So a de gi di mami, lɛ i tɔk to wi. Fatima Bio. Dr. Bio. Fatima Bio. Dr. Bio. Thank you. Thank you. Your Excellency, retired Brigadier Julius Maada Bio, mi yon dearest husband. Wetin na yu gɛt it fɔ proud of? Honorable ministers, our ambassador, my dear auntie, ladies and gentlemen, I am so happy and so delighted fɔ de ya ɛn si wonderful faces. Yu no, we yu go na kɔntri ɛn yu pipul dɛn nɔ de de, yu gɛt fɔ gɛt concern. Ɔ we yu go na kɔntri, yu pipul dɛn nɔ kam fɔ si yu, then there is a problem somewhere. Bɔt we yu pipul dɛn aks se dɛn want fɔ si yu, nɔbɔdi nɔ de want fɔ si sɔmbɔdi we bad. Nɔbɔdi nɔ de want fɔ si sɔmbɔdi we nɔ min ɛnitin to am. Di fakt se una aks se una want fɔ si His Excellency the President, da wan de na sayn fɔ se unasɛf we de, as much as una nɔ de insay Sierra Leone de bi pat ɔf wetin de go de, bɔt una ɔlso de ɛnjɔy wetin de apin na Sierra Leone. Bikɔs 4 years, na di fifth year wi de go into so, frɔm we His Excellency dɔn tek ova. Di transformation, bɔku pipul nɔ go tɔk bɔt am. Bikɔs if i nɔ sut yu, i at fɔ lɛ yu tɔk bɔt am. If yu nɔ lɛk ɛdyukeshɔn, yu nɔ de aprishiet ɛdyukeshɔn. If yu nɔ lɛk fɔ lɛ uman dɛn ɔlso gɛt pawa, yu nɔ de aprishiet di tin dɛn we His Excellency dɔn du fɔ uman dɛn. If yu na pɔsin we de afta pipul pikin dɛn, yu want fɔ de pwɛl dɛn, yu nɔ de api se di First Lady de tɔk bɔt dɛn prɔblɛm dɛn de. Bɔt if yu na pɔsin we na progressive pɔsin we want sɔntin fɔ apin na yu kɔntri we pɔzitiv, we yu want fɔ si ɛdyukeshɔn, we yu no se if we all are enlightened, da wan de de transfɔm wi, ɛn dɛn ɔl di bad bad tin dɛn we yu de tink ɔf, wi nɔ go du am. If yu ebul fɔ mek disishɔn fɔ yusɛf we nɔbɔdi nɔ de influɛns yu, yu de onli ebul du da wan de wit ɛdyukeshɔn. Ɛn da ɛdyukeshɔn de, na in His Excellency dɔn put at the forefront of wetin wi de du fɔ mek shɔ se if wi nɔ gɛt da opɔtyuniti de, lɛ wi pikin dɛn gɛt am. Bikɔs we wi pikin dɛn gɛt am, na dɛn gɛt fɔ protɛkt wi tumara. Da wi pikin dɛn de, di wɔl de go so fast. Di wɔl de go so fast rayt naw. If wi nɔ pripia wi pikin dɛn fɔ wetin de ahead of wi, i go bi difikɔlt fɔ wi. A nɔ gɛt fɔ tɔk bɔt ɔl di prɔblɛm dɛn we His Excellency inherit na Sierra Leone, bikɔs wi nɔ nid fɔ tɔk bɔt di prɔblɛm dɛn ɛnimɔ. Na di tin dɛn we i dɔn du we dɔn chenj Sierra Leone. Naw, a nɔ de du partisan biznɛs bikɔs a ɔlrɛdi no usay a bilɔng. Bɔt mi ɛn yu, whether you are from this party, that party, or every party, we are all Sierra Leoneans. And our job is to make our country and encourage people, good people, to come to our country and help us develop our country. If wi kɔntri divɛlɔp, ɛn wi ɔl bɛtɛ. So una we de na dis say, my advice is, nɔto ɔlman gɛt opɔtyuniti fɔ ivin ɛnta insay plen. Naw yu dɔn fɛn yu we na dis pat ɔf di wɔl. Ɛni say we yu go, there is a law. If yu fala dɛn lɔ dɛn de, you are also protecting the image of your president. If yu mek shɔ se you are an abide citizen, yu de abide to the rules of the country. Bikɔs we yu kam na ya, nɔto Sierra Leone lɔ de wok na ya. Dis kɔntri gɛt in yon lɔ. Fala dɛn lɔ dɛn de. And then you focus on your own personal development. Di rizin way wi de travul na fɔ lɛ wi go awt ɛn go lan sɔntin nyu. Let us go out and learn something that will change we for a better person. So tide, mi na jɔs fɔ se to una, thank you for being a good citizen. Frɔm we wi dɔn kam, Nɔ wan pɔsin nɔ tɛl wi se na dis Sierra Leonean dɛn dɔn du yanda, na yanda dɛn dɔn go du so, na dis dɛn dɔn go du so. Dat de na gud sayn. Ɛn a jɔs de pre se as wi kɔntinyu fɔ kam, lɛ wi jɔs de gɛt da sem nyuz de se, oh, Sierra Leoneans are good people. Dat de na gud sayn fɔ yu sitizin dɛn. A no se ɔl di tɔk, ɛn lɛ mi nɔ du di talking. Di pɔsin we actually gɛt di tɔk, di pɔsin we nid fɔ tɛl una wetin i stand fɔ ɛn wetin i de plan, yu no, beyond 2023, bikɔs inshallah, Gɔd gɛt fɔ mek i de win bak. Wetin i de wok ɔn, ɛn dɛn aw wi ɔl collectively, na wi ɔl gɛt fɔ mek shɔ se wi prɛsidɛnt bi a bɛtɛ pɔsin. Yu prɛsidɛnt na yu prɛsidɛnt. We a kin kam na dɛn pat ɔf di wɔl ɛn si aw dɛn de ɔna dɛn lida, ɛn dɛn di kayn tin we de na wi kɔntri, yu de aks yusɛf se if wi na difrɛn planɛt wi de. Naw wi gɛt fɔ chenj wi yon mentality. Wi gɛt fɔ chenj di we. A go tɛl yu, a kin tɛl mi anti, we a si mɛsej, we a si kɔl frɔm ɛni say na di Middle East, a de rifyuz fɔ pik am. So ivin if na imajɛnsi, a nɔ de pik am. Dɛn da pɔsin, if na pɔsin we a bin fɔ ɛp, a nɔ de ebul ɛp am. Bikɔs ya na wan ɔf di ples we a gɛt pipul dɛn, ida dɛn de kam na ya, dɛn tek di SIM kad, dɛn go ɔda say, ɔ dɛn de ya, we go jɔs kɔl yu nɔmɔ, we yu pik na fɔ kɔs yu nɔmɔ. Fɔ no rizin. So naw we a si ɛni tɛlifon nɔmba we na frɔm di Middle East, a jɔs de rifyuz nɔ fɔ pik am. In fact, a jɔs de blɔk immediately. A dɔn blɔk yu. Yu si, Baba, nɔ de jok o. Honestly, bikɔs a de fil se nɔmɔ na di nɛks tin, as a kin se ɛlo, di nɛks tin we kin kam na mami kɔs. Yu no, ɛn a nɔ du bad o. Yu no, so pliz, we wi de dɛn pat ya, yu no, wi ɔl gɛt at. Mami kɔs, i nɔ swit. Yu no, a nɔ go ɛva kɔs ɛnibɔdi in mama. Bɔt dis na di pat ɔf di wɔl we Sierra Leonean dɛn we de ya, e, sɔm ɔf dɛm, dɛn rili gɛt am in fɔ sɔmbɔdi lɛk mi o. So pliz, a de beg. When we are in Sierra Leone, let us do party party business. Bɔt we wi dɔn kɔmɔt, we are one people, we are one people. And politics also gets in time. We cannot be in political mood every day. Yes. I de boring. I nɔ de bikɔm interesting anymore. So mi, a bin dɔn decode, a dɔn drɔ layn. Se a nɔ de pan no political natin. Na dat mek, if yu si di Hands Off Our Girls campaign, i nɔ gɛt political note on anything. We a de go na dɛn skul de, a nɔ de aks dɛn pikin dɛn se, "Wich pati yu papa de, wich pati yu mama de?" We Prɛsidɛnt Bio sɛn mi se, "Go gi dis to dɛn pikin dɛn," a nɔ de go kam rɛjista fɔ no wich pati yu de. Bikɔs di pipul dɛn na Salone tide, na in dɛn dɔn put bifo. Dɛn nɔ se kam de ɛn naw du division. Imajin if Prɛsidɛnt Bio, i de pe fɔ 2.5 milyɔn pikin dɛn skul fi. I de pe. Naw imajin if i de go tinap se ɔl di pikin dɛn we na APC pikin dɛn, lɛ dɛn go so. Dat min se na af ɔf di pɔpyuleshɔn i gɛt fɔ pe skul fi. So, does that make him a good leader? No. Lɛ wi fokɔs ɔn lida dɛn we de bring wi togɛda. Lida dɛn we nɔ wan de tinap ɛn tɔk bɔt trayb. Lida, wan de Prɛsidɛnt Bio nɔ de luk we i tinap se, "O, dis wan nɔ, na Fula, lɛ i kɔmɔt so." Na di most comprehensive prɛsidɛnt we gɛt ɔl trayb insay wetin i du. Bikɔs we i sidɔm, yu luk na in lɛft, na Mandingo sidɔm de, in wɛf. Yu luk na in rayt, na Fula sidɔm de. Nɔto in fambul. Yu tɔn so, na Temne sidɔm de. Yu go so, na Limba sidɔm de. Yu no, ɔf kɔs, i gɛt fɔ gɛt di Mende dɛn. Mende dɛnsɛf na pat ɔf Sierra Leone. I gɛt fɔ gɛt dɛn. So dis na in a want fɔ lɛ wi ɔl ɔndastand. Lɛ wi pripia wisɛf se, lɛ wi fokɔs ɔn progrɛs. Yu kin de na ɛni political party, bɔt yu no, in politics, dɛn nɔ tɛl yu se yu pati na fɔɛva. Fala wetin de kɛr progrɛs na yu layf. If mi pati nɔ gud, ɛni de we SLPP nɔ gud, a de tɛl dɛn se, "No, una nɔ gud," a de muv. A nɔ gɛt fɔ pe transfa fi. A de onli muv to sɔntin we bɛtɛ fɔ mi. So una nɔ fokɔs ɔn wetin bɛtɛ. Una nɔ fokɔs ɔn di gud tin dɛn. Una nɔ fokɔs ɔn wetin go mek Salon gud. Bikɔs we Salon bɛtɛ, na wi ɔl bɛtɛ. Ɛn we Maada Bio se Salon go bɛtɛ, a go tɛl una bifo i go, pas Salon bɛtɛ o. Wi gɛt fɔ mek shɔ se Salon bɛtɛ bifo i go. Bikɔs di nɛks 10 ia, dɛn wi pikin dɛn ya we dɔn go skul so, dɛn ɔl, dɛn de kam bi sɔmbɔdi na wi sosayti. Dɛn ɔl, dɛn gɛt fɔ kam bi prɔminɛnt pipul dɛn. Dɛn nɔ gɛt fɔ vot fɔ Maada Bio. So nɔto fɔ vot i de du am. I de du am bikɔs i lɛk di kɔntri. I want mek Salon bɛtɛ. So abeg, if a bin dɔn du ignore.com pan yu nɔmba, na dis na bin di rizin. Abeg, nɔto in wan, ɛ? A dɔn du ignore pan yusɛf. Papa, na di Middle East, a de fred di nɔmba dɛn. A go tray fɔ no wetin na di kod nɔmba. Wetin? Yɛ, na 974, ɛ? Oke, a nɔ go du ɔl di nayn dɛn. Fɔ ɛnitin, as a si 9, a de go blɔk immediately. Bɔt a truly, truly hapi fɔ de wit una. Ɛn a min, a bin de luk fɔwad to dis wan. A tɛl Maada Bio se, nɔ go de, yu nɔ kɔl mi, nɔ go de, yu nɔ kɔl mi. So that is how much a bin de luk fɔwad fɔ mit una. And I am proud to say I am a Sierra Leonean among my people. Bɔdi, nɔ klap bak, nɔ klap. Siriɔs mɛsej di mami dɔn gi wi, Sierra Leoneans. Wi na ɔl na ya, lɛk we wi kin de tɔk to una, una ɔl na ambassadors. Yu kɔndɔkt fɔ riflɛkt usay yu kɔmɔt. Wi de allow yu kɔntinyu to kɛri yusɛf wɛl, usay wi de. And now, I now have the honor and privilege to invite His Excellency the President, Daddy, lɛ i tɔk to wi smɔl. Your Excellency. Ɔl we de na ya, Madam First Lady, di ministers, wi ambassador, ɛn fellow Sierra Leoneans, a gladi fɔ de na ya dis aftanun. Wi gladi fɔ mit una bikɔs we a kin de travul na difrɛn parts of the world, dis na ɔlwez di highlight of mi visit fɔ mit mi kɔmpin dɛn we kɔmɔt na mi om. Una de riprizɛnt wi na ya, ɛn we a kam, mi we na una lida, wi fɔ mit ɛn tɔk. Way dat de nɛsɛsari na bikɔs una we de na ya nɔ de, of course, Salon, and therefore there are certain things dɛn we una kin gɛt we de ambɔg una, we una kin nid fɔ tɛl wi, dɛn wi kin si aw wi de ɛp. Bɔt wetin rili intrestin na di fakt se 4 years ago we a kam na ya, na bin fyu Sierra Leoneans dɛn bin de ya. Ɛn a de tɛl una se ɛvritin we una de du to the highest level, dɛn mek a no una nɔmba we de na ya. Yɛstade, de bifo yɛstade we a mit am, i se di las tɛm we yu bin kam, na onli abawt 300 Sierra Leoneans dɛn bin de na ya. I se naw dɛn dɔn rich 500. So i no se una de. Ya, dɛn nɔ de jok wit aydɛntiti. Bikɔs na da we de yu go ebul kriet sikyuriti, na da we de yu go ebul plan. Ɛni ɔda pɔsin we de kam, yu fɔ no dɛn. So una nɔ fil se una na pipul dɛn we nɔbɔdi nɔ no abawt o, dɛn no abawt una. Dat na di ayɛst man, i no di nɔmba. Tide if a kɔl am, yu no, i go bigin gi mi nem sɛf. So a de beg una, di fɔs apil we a de mek to una, wi de kriet frɛnship fɔ mek wi bɛnifit frɔm dɛn frɛnship dɛn de. Na fɛn una kam fɛn am, nɔ so? We yu kam na fɔ fɛn am fayn, nɔ misbiev. Awɛva tin ad, yu rɛpyuteshɔn, di rɛpyuteshɔn ɔf yu kɔntri, i fɔ kam fɔs. A nɔ wan kam wan de, dɛn i bigin grɔmbul bɔt una. I nɔ grɔmbul at ɔl. A want fɔ mek una bi gud sitizins. Ya, na lɔ ɛn disiplin, lɔ ɛn ɔda. If yu nɔ ambɔg dɛn, yu de wok nɔmɔ, fɔgɛt yu lili ɛn natin, yu nɔ go gɛt prɔblɛm. If sɔmbɔdi wan tek advantej, na in mek di ambasada de. Ɛn lɛk aw una dɔn bigin apil, insɛf sɛf bin dɔn se wi fɔ gɛt ambasada na ya. Wi de tray gɛt ambasada fɔ But the most important thing is, na fɔ mek una no se una na Sierra Leoneans dɛn. Ɛn wi na a smɔl kɔntri, bɔt wi want fɔ chenj da imej abawt wi. Nɔ, na Salone pipul dɛn biliv se kɔs ɔ fɔ vɛt ɔ fɔ wetin sɛf, nɔ. There are times we yu de luk yu lɛf. Kɔs nɔ min natin. In fact, the only thing we i min is yu we de kɔs, sɔntin rɔng wit yu. That's the only thing we i de du. Sɔntin rɔng wit yu. Ɛn if na mami kɔs yu de kɔs, in fact, sɔntin rɔng mɔ wit yu. Bikɔs, yɛs, wi ɔl no, wi rɛspɛkt yu mama dɛn. Nɔbɔdi mama yu nɔ fɔ kɔs. So a rili want fɔ jɔs se wi kin gladi fɔ mit Sierra Leoneans dɛn. A nɔ ɛva mit Ishmael ɛn ɔl di ɔda fans dɛn we a gɛt na ya. Bɔt a gladi. Ɛn wetin mek a gladi fɔ una, na di fakt se Ishmael, na di fɔs tɛm wi de mit na di sem forum. Ɛn i kɔmɔt na da pat de usay most pipul dɛn go se, mi nɔ go gɛt sɔpɔt de. Ɛn na dɛn kayn inroads dɛn we wi de mek. Na dɛn kayn pipul ya so mek yu want fɔ yuz as an example. Prɛsidɛnt Bio. Yu no why? Bikɔs na bad pɔlitishan dɛn de tray fɔ mek wi fil se we sɔmbɔdi kɔmɔt Makeni, i kɔmɔt Lunsar, i nɔ go sɔpɔt Maada Bio. Yu no, las wikɛnd wi bin de Kono. Na in dɛn bring tri Limba pipul dɛn to mi. Di ɔda wan, i se i jɔs kam. Na dɛn tu actually se dɛn jɔs kam. Dɛn se dɛn want fɔ bi SLPP. A se, why? I se, wɛl, APC bin dɔn lay fɔ mi. A se, wetin na di lay? I se dɛn kam, dɛn se wan, i se wan big man, i tek mi pikin dɛn. I se a gi mi pikin in wɛf in nem ɛn insɛf sɛf in yon nem. Dɛn se mek a sɛn mi pikin. So wi want fɔ tek da ɛlimɛnt. Mi nɔ biliv se a go kampen wit ethnicity or region. Na dat mek we a si Ishmael. Sɔntɛm if tide sɔntɛm dɛn go se, a, na in bɔbɔ de, sɔntɛm in ɛn di man, in ɛn di pa dɛn yuz. Bɔt na tide na di fɔs de we a si am. Ɛn di we we a si i prawd, na dis, yu no, not for nothing. I se there are people, yu si pipul, yu luk at di we we dɛn de du tin dɛn, ɛn yu want fɔ bi lɛk dɛn. Yɛs. Na so wi de gro. Na so wi de gro na di wɔl. Bikɔs, yu no, fɔ pipul lɛk of in ej, una no, a nɔ kin lɛk fɔ dwell on this bikɔs fɔ mi, I see myself as a leader, and therefore, na responsibility. A kin nɔmali mek dis jok. A se, yu we na di pɔpi na di os, yu nɔ de grap ɛvri mɔnin ɛn se, a, yɛstade a pe chɔp mɔni. Na yu responsibility. Tide bak a dɔn pe, a gladi. Yu no, yu nɔ de tɔk bɔt dat, na yu responsibility. Fɔ mi, at a very tender age, I enter politics. Wetin mek a tek pawa na for the sake of Sierra Leone. Wetin mek a lɛf pawa na for the sake of Sierra Leone. Wetin mek a go na soja for the sake of Sierra Leone. Ɛn a fɛt fɔ Sierra Leone. Na Gɔd kip wi alayv. Because as a military man, you handle your power peacefully. We gɛt mɔni ova ɔl, kɔntrol ova ɔl di stet, ɔltin na di kɔntri. Yɛs. Somebody tell me before, one day, i se, "Wetin mek yu bin hand over?" I se, "Yu bin drɔnk?" A se, "Nɔ." A se, "We yu gɛt 7 million pipul, mi wan." A se, "I equate that to mi own just personal desires." A se, "I nɔ equal." Sure. We yu bi lida, you are not for yourself anymore. Yes, sir. Ɔl yu akshɔn dɛn fɔ bi geared towards di pipul dɛn. Jɔs lɛk mami ɛn dadi na os. Plɛnti tin dɛn we una de du na fɔ una pikin dɛn naw. Bɔt yu gɛt fɔ mek shɔ se yu ensure se dɛn gɛt gud layf. Yu de go drɛk, yu de du dis. We una gɛt, a no se dɛn kin sɛn fɔ dɛn $100. Wetin na di mɔni na yusɛf? Wi a nɔ so. All of that wi de du bikɔs wi want fɔ tek kia ɔf wisɛf. Nɔ so? So, ɛvritin we mi dɔn tray fɔ du, na bikɔs we wi bin de na skul, na mi dɛn de kip mɔni to. Ɛvribɔdi we dɛn wan bay sɔntin, dɛn snika dɛn, dɛn nyu snika we dɔn kɔmɔt, we wi nɔ ivin bay am, pipul dɛn de kip gɛda di mɔni, dɛn kam gi mi, bikɔs dɛn no se 3 months later, we yu kam, da sem mɔni we yu gi mi, na in a de gi yu bak. A nɔ no fɔ se a bin gɛt o, bɔt da wan we nɔto mi yon, a nɔ de tɔch, a de fɔgɛt se sɛf a gɛt am. If yu kam 3 months later, ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn pe, bikɔs lɛk dis yɔŋ man we de na ya so, and few others, di tɛm we a kam ɔp, of course, pɔlitiks na a rɔf ples. We a kam ɔp, dɛn se, "A, dis pɔsin ya, i bin de it pipul dɛn, na blɔd de na in an." A se, "Una bring wan ɛgzampul." Te tide, dɛn nɔ bring am. Te tide, a de chalenj so. A se, "Una kam," dɛn nɔ gɛt. Na wan yɔŋ man we dɛn de tɔk bɔt dis, dɛn de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn. I se, "A mɛmba." Mi bin dɔn fɔgɛt bɔt dat. I se, we dɛn kɛr mi go na bosko, mi mama an ova mi to dis man. Na in i tek smɔl mɔni, i wan gi am. Na in i se, "Nɔ, a go tek kia ɔf yu pikin. A nɔ nid mɔni frɔm yu." Na big man tide. Bring dɛn stori dɛn de awt. So, pɔsin karakta. Yu karakta na di biggest asset, nɔto wetin yu gɛt na bank. Yɛs. Wan de, we pipul dɛn de tɔk ɔl di rɔbish dɛn, we a lisin to dis yɔŋ man in stori, na da tɛm de i rimaynd mi. A mɛmba we in mama kɛr am go. Bɔt a se, a nɔ gɛt natin, bɔt a nɔ go tek mɔni fɔ tek kia ɔf. So yu nɔ go tek di pawa pas di pipul dɛn. So wɛn tɛm kam fɔ mek a disishɔn, yu gɛt fɔ mek da disishɔn de. In 1996, a kam to di kɔnkluyushɔn se, in as much as pawa swit, a nid fɔ stɛp awt fɔ mek di wa dɔn. Bikɔs ɛvribɔdi se na soja gɔvmɛnt, wi nɔ de ɛp dɛn. We a kɔmɔt de, UN nɔ kam? Di wa dɔn ɔlso. A initiate the process. A bring Foday Sankoh out of the bush, but the peace kam. If a bin go se pas a day, na wi ɔl fɔ dɔn day insay de o. Bikɔs di wa sɔntɛm wi go fil bay ɔda kɔntri dɛn frɔm we dɛn bin difrɛn, te tide difrɛn. But for the sake of mɔtalman, yu gɛt fɔ lɛ go. Tide, wi na one of the shining examples of democracy. Yes, sir. Today, we are the Amɛrika, dɛn bin se a nɔ go go Amɛrika, nɔto so? Yes, sir. Bɔt na Amɛrika kin kam fɔ mi naw. Di sem ples we dɛn bin se a nɔ go go, ɛn dɛn de tek 300-400 million. Dɛn se, because of your leadership, yes, sir, you look this. Dis na yu bonya fɔ fri. Yu nɔ de pe 1 leone. Yes, sir. Dis nɔ de apin fɔ natin. So yu go si sɔm man dɛn we de yanda bikɔs ɔf dis social media naw. Ɛvribɔdi de rayt. Di wan dɛn we nɔ sabi rayt, dɛn de rayt. Di wan dɛn we nɔ gɛt aydia fɔ rayt, dɛn de rayt. So dɛn go miks ɔp ɛvribɔdi fɔ biliv se natin nɔ de apin na Salone. Yu no, di ɔda de, Ishmael, a bin de na yu skul. Mi nɔ bin, yu no, fɔ di fɔs tɛm, a go na Moreau Edo. Na in skul kam fɔs. Yɛs. Pawas. Ɛn di yɔŋ man we kam fɔs na di ol kɔntri, na in skul kɔmɔt. That is in the north. A go de bikɔs na Sierra Leonean dɛn. A nɔ kia which, yu no, which language ɔ wetin i de tɔk. Di kayn pɔlisi dɛn we wi dɔn introduce towards education, i dɔn mek ɛvribɔdi dɔn gɛt zil fɔ go bak na skul. Ova 2.5 milyɔn pikin dɛn na dɛn wi de pe fɔ. Wi de pe skul fiz, wi de pe skul fiz, wi pe di ɛgzam fiz dɛn fɔs tɛm. Wi ɔlrɛdi na either selective ɔ Becker ɔ whatever, O level, wi de pe. Naw wi de pe fɔ dɛn ɔl. Mek pɔsin nɔ gɛt ɛkskyuz. Yɛs, sa. Wi de bay tɛkstbuk fɔ dɛn. Wi bay tɛkstbuk fɔ di ticha dɛn fɔ ɛp dɛn fɔ tich. Ɛn wi de provayd fud na most pat ɔf di kɔntri fɔ mek pikin dɛn nɔ go skul ɔngri wan. Insay di big tɔŋ dɛn, wi dɔn provayd bɔs. Yu no, bikɔs we dɛn de tɔk bɔt ɔl ɔf dis, ɛn mek a tɛl una, wi, di gɔvmɛnt we wi tek ova, nɔto mi tɔk am. Dɛn se i bin de in austerity. Dɛn se wi lɛf am. Dɛn lɛf am in a state of austerity. So dat min se tin dɛn tranga te. We wi kam, da austerity de in 4 mɔnt, wi ebul skwiz, wi ebul lɔk dɛn loophole dɛn, wi kriet mɔni, na wi stat di ɛdyukeshɔn program. 4 mɔnt, wi nɔ tek wan dɛm frɔm ɛnibɔdi out of the country. 4 mɔnt. Ɛn if ɛnibɔdi tɛl yu se ɛdyukeshɔn nɔ impɔtant, i impɔtant. Ɛn ɛdyukeshɔn de in difrɛn fɔm dɛn. Ɛn a go want fɔ ɛnkɔrej una, lɛk we una de naw so. Ɔl di opportunities dɛn. Tide, a bin de na Education City, nɔ so? Yɛs, a beg, whether technical, vocational, whichever education, gɛt am. Gɛt am. We neshɔn de divɛlɔp, make use of them. Improve your lot. Nɔ kam naw yu go bak, yu nɔ dɔn impruv. Du sɔntin. Yɛs, sa. Ɛn yu nɔ nid fɔ go tich, yu no, yu nɔ nid fɔ go Cambridge. Lan sɔntin we yu go yanda, yu go sɛt ɔp yu yon biznɛs, ɛmplɔy di ɔda wan dɛn. If na frij yu sabi fɔ mek, be your own boss. Opin ɔp. If pipul dɛn no se yu na gud cooling system pɔsin, we aircon ambɔg, na yu dɛn de kɔl. Ɛvride aircon dɛn de ambɔg. Ɛvride motoka dɛn de ambɔg. Ɛvride frij dɛn de ambɔg. Ɛvride jɛnɛreta dɛn de ambɔg. These are all things, bikɔs sɔntɛm dɛn sɔm ɔf wi kin se, "A nɔ, mi nɔ de go du dis jɔb." If yu sabi du am gud gud wan, yu de gɛt mɔni. So fɔ wi we dɔn kam na ya, na opportunity fɔ mek yu ebul rich na ya. Dis na one of the richest countries in the world, one of the most advanced. If dɛn tɛl yu aw dɛn bin de 30, 40 years ago, yu nɔ go giv ɔp. Ɛn wisɛf, wi yon de de kam na Salone. Wi yon de de kam na Salone. Amen. A no usay i tinap we a de se da wan de. Wan de ɔnda in fut so. Wisɛf wi yon de de kam. We pipul dɛn go de go to wi. Di last tɛm dɛn wi nɔ go nak reverse gear fɔ go bak om quickly. Yu no se pɔsin de rivas, i nɔ de wach biɛn. Se ɛnitin de vɛri klia nɔmɔ, wans yu dɔn go biɛn. Wi gɛt fɔ mek shɔ se dat apin. Salone go bɛtɛ. Ɛn nɔto ɛni ɔda pɔsin go fɔ mek am. Una de si dɛn na ya. So a rili want fɔ mek una we de, wi de establish dɛn frɛnship ya ɔl fɔ una sek, fɔ di kɔntri in sek. Una mek shɔ se una nɔ bring ɛnitin we go bring shem. Mek dɛn se Sierra Leoneans dɛn na the best behaved nation. Yes, sir. A rili want Mek una gɛt da reputation. Wok ad. Yu nɔ kɔmɔt yanda fɔ kam misbiev na ya. Yu nɔ kɔmɔt yanda fɔ kam ayd yu na ya. Wok ad so dat we yu go bak, yu go ebul liv a bɛtɛ layf. So a go apil to una. Wisɛf go kɔntinyu fɔ aks fɔ opportunities. If there are any serious challenges, lɛk a dɔn se, wi go tray fɔ mek shɔ se wi rizɔlv dɛn, wi go tɔk to dɛn, bɔt a go also ɔlwez want fɔ apil to una fɔ mek una put up una best behavior so dat we wisɛf de apil, i go bi izi. We can be a great nation. We were. But because of politics, na in mek wi rich usay wi de. Wi dɔn pik ɔp wisɛf egen ɛn wi de go bifo. Ɛn a go tɛl una se, yu no, Sierra Leone nɔto di sem Salon. In fact, di pɔsin na in tɛl mi, i se, we yu bin kam da fɔs tɛm, i se, a jɔs luk yu wit kɔna yay lɛf yu. I se, yu de kam chenj, yu de go fɛt kɔrɔpshɔn. I se, dis tɛm we a sɛn inviteshɔn fɔ yu, na bikɔs ɔl wetin yu se yu de go du, a si yu dɔn de du dɛn under the circumstances. So di kɔrɔpshɔn we yu se yu de go fɛt, i se, a no bɔt kɔrɔpshɔn na da kɔntri. I se, a bin se dis man na joka. I se, bɔt wetin yu dɔn du so fa, na dat mek a se mek yu kam. Naw wi kin tɔk biznɛs. Ɛn i dɔn sho intrɛst fɔ mek dɛn kɔmpni dɛn, mek insɛf de sɛn pipul dɛn fɔ go Salon. In the mining and agriculture, na di tu eria dɛn se na di say dɛn de we mi de sɛn. Bɔt ɔl di ɔda biznɛs dɛn, ɔl di biznɛs concerns dɛn, yu no, wi kam wit sɔm prayvet sɛktɔ pipul dɛn, yu no, few of dɛn de yanda, Julius, Mr. Kaba, a tink di ɔda wan dɛn nɔ de. Dɛn dɔn de tɔk to di ɔda biznɛs dɛn na ya fɔ mek dɛn si aw dɛn go ɛkstɛnd dɛn an go du biznɛs yanda. Bikɔs na da kayn tin dɛn de, na in de strɛntin di rileshɔnship bitwin tu kɔntri we biznɛs dɛn de. So, a gladi fɔ mit una. We're glad to meet you. A want fɔ prɔmis una se di kwaliti ɔf lidaship we a bin prɔmis una, a nɔ ɛva chenj. A want fɔ mek una no se wi de go tru extremely difficult times. COVID has been extremely tough. But even the World Bank, dɛn no se wi dɔn du wɛl. Di British Minister for Africa, i bin de Salon. We i go, wetin in High Commissioner tɛl am, we i go to mi, i se, "A nɔ gɛt natin fɔ tɛl yu." I se, "Bikɔs we dɛn sho mi yɛstade wetin yu dɔn du," i se, "especially during this COVID time," i se, "A nɔ biliv se na fɔ se kɔntinyu." I se, "Bikɔs wisɛf sɛf di big wan dɛn." So na pati wi de pan. A nɔ rikɔd am de o. I se, "A nɔ biliv wetin una dɔn du." So, rili, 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 yu no, i jɔs tan lɛk dɛn kin gɛt pas wi, dɛn kin gɛt sɛns pas wi, dɛn kin gɛt zil pas wi, dɛn kin gɛt maynd pas wi. Yu no, ivin di strɛnt we wi se wi gɛt pas dɛn. Nɔto ɔl ɔf dɛn nɔmɔ. Yu no, yu fɔ tek tɛm we yu wan abyuz uman. Yu go ɛnd ɔp fɔ bi di wan we dɛn de abyuz. So, a gladi fɔ de na ya, gladi fɔ si una. A lɛk di spirit. A want fɔ ɛnkɔrej una. Una kɔntinyu fɔ lan. The world is tough, but if yu gɛt dat yu yon say we yu sabi, yu go ɔlwez fɛn a livin fɔ yu. Be good ambassadors. Thank you. Thank you, thank you. Bifo wi mek di nashɔnal antɛm, a jɔs wan ad smɔl tɔk. Tɛl una sidɔm, plis. Yu no, we wi de kam na dɛn kɔntri ya fɔ de lan, lɛk we His Excellency and the First Lady de tɔk bɔt lidaship. Dɛn kɔntri ya, dɛn lida dɛn, we dɛn kɔl dɛn nem, dɛn de pre fɔ dɛn. Sure. We wi se His Excellency Dr. Julius Maada Bio, lɛ Gɔd protɛkt am. So lɛ wi lan frɔm tide, lɛ wi de pre fɔ am. Yu nɔ pre fɔ di First Lady. Bikɔs di wok we dɛn de du, nɔto smɔl wok o. Na big wok. So yu nɔ pre fɔ dɛn. Na dat nɔmɔ wi fɔ du fɔ dɛn. Lɛ Gɔd dayrɛkt dɛn. So on that note, lɛ wi mek national anthem, dɛn dɛn go mek, yes, please. A small announcement. Or you want to ask question? Yes, one question, something like 2 minutes to share. Yeah, okay. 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 Thank you to my president and the ministers and ambassador and the first lady, you know, for giving a great opportunity to Sierra Leoneans dɛn fɔ lisin to wi ɛn fɔ lɛ wi du dis occasion tide. Because I remember in 2018, we Kaya, a few Sierra Leoneans we bin de ya by then. Bɔt lɛk, wi nɔ bin gɛt di spirit ɛn kɔrej fɔ go witnɛs yu bikɔs due to dɛn yon issue we dɛn bin gɛt by then, we dɛn bin tray fɔ rizɔlv, it was really tough by then fɔ di Sierra Leoneans dɛn na as a whole. So sɔm ɔf una dɔn de ya dɔn gɛt a great experience. A de wok na ɔtɛl fɔ kɔmplit 6 ia, we very soon I will go to a better position as a Sierra Leonean as well. Yu no, i nɔ vɛri kɔmɔn we dɛn se, "I'm a Sierra Leonean." From where? Which country? Yeah. Yu nid fɔ introdyus yusɛf, se from West Africa, this part, fair map and all. Bɔt lɛk, dɛn tɛm ya so we wi de si lɛk di prɛsidɛnt de kam, di fɔrin ministas, a si di ɛdyukeshɔn minista of di praymari ɔlso bin kam at a point of time. Yeah, dat ɔl de sayn, i gi a sayn se wi gɛt lɛk a lida dɛn na dɛn pat ɔf di wɔl. Bikɔs wi de si ɔda Africans dɛn, we na di likes of Kenya, Uganda, Zimbabwe, and then South Africa. As yu se yu na blak, di fɔs kwɛstyɔn, are you Nigerian? Due to your accent. Ghana, Kenyan, South African, stop. Nothing more. As yu nid fɔ introdyus yusɛf egen. Oh, you're the first person I've seen in this country. Are you here? Yeah. So most of the Sierra Leoneans we dɔn de na, maybe dɛn gɛt British buk. Sɔm ɔf dɛn de prawd se dɛn Sierra Leoneans. Dɛn de kɛri di British buk. So sɔm ɔf wi de kɛri di Sierra Leonean paspɔt, wi want fɔ mek dɛn rɛkɔgnayz yu as wɛl. Bikɔs if wi de wok na dis pat ɔf di wɔl, if wi gɛt a very good leadership in this part of the world, i de ɛp wi as a whole. Bikɔs na in bin dɔn mek lɛk most ɔf pipul na Sierra Leone dɔn gɛt bad concept of Gulf kɔntri. Bikɔs ɔf we wi nɔ de gɛt ɛmbasi na di kɔntri, ɛvribɔdi de go astray. If wi gɛt a platform wherein if wi gɛt pɔsin fɔ go kɔmplen to, satin tin dɛn wi de ebul rizɔlv am, wi de ebul kɔntrol di Sierra Leonean we dɛn de na. So at the moment, wi nɔ gɛt lɛk ɛmbasi naw, bɔt wi beg fɔ lɛk shɔt piriɔd, wi go gɛt a representative, maybe lɛk a consulate. For the moment, stil di prɛsidɛnt go de tray fɔ establish di ɛmbasi. We a no se i go tek little bit of time, bikɔs nɔto sɔntin dɛn go grap ovanayti. Yu gɛt fɔ gɛt bildin ɛn kɔst, ɔltin yu gɛt fɔ accumulate am. So dat wi go gɛt sɔmbɔdi we go ebul pas ɔn di mɛsej. Bikɔs di Madam Ambassador we de Kuwait dɔn de tray greatly fɔ de asist wi tru di chiaman dɛn we wi gɛt naw. Lɛk recently, a gɛt an issue we lɛk, a nid mi marej satifiket fɔ mi ɛn mi uman, bikɔs usay i de wok, usay misɛf de wok, a nid an allowance bikɔs a de pe rɛnt awtsayd. So lɛk di onli pruf dɛn go se you are married, legally married, nɔto girlfriend, na we yu gi yu marej satifiket awt. Ɛn di onli we dɛn go fil se i authentic, na we dis kɔntri ya sɛf atɛst am se yɛs, dɛn rɛkɔgnayz am. Ɛn dat onli go apin if wi gɛt lɛk a foreign embassy na dis kɔntri ya. So a nid fɔ de channel na Kuwait, afta Kuwait bak egen, Madam Ambassador dɛn kam wit am. Dɛn se currently at the moment, dɛn nɔ gɛt Kuwait we de riprizɛnt Sierra Leone na Qatar. Na onli lɛk Saudi Arabia. Bikɔs a si bak way back in the system, we dɛn bin de in very good time, na Saudi embassy bin de overshadow here. So a tink dat nid fɔ chenj, bikɔs sins Madam Ambassador de go ɛn kam, a go lɛk tu, tri say. A go na di Foreign Affairs, dɛn tɛl mi di sem tin. A go na di gɔvmɛnt sɛnta we de atɛst di sem tin, dɛn tɛl mi bak, dɛn se nɔ, na onli Riyadh na in de na. So a se nɔ, a se na di embassy na Kuwait, na in de lɛk oversee wi. Dɛn se nɔ. Wi sistɛm we wi gɛt na Saudi Arabia. So a nid fɔ de channel bak egen na Saudi yɛstade fɔ mek dɛn ebul stamp am fɔ mi ɛn bring am bak egen. So a no na challenges dɛn we wi de fes. Maybe mi go ebul ɔndago di kɔst. Bɔt wat abawt di ɔda Sierra Leoneans dɛn naw we nɔ go ebul ɔndago dɛn kɔst dɛn de? So wi apil fɔ dat. Dɛn wi luk into dat. Dɛn go ebul tɔk to di Minister of Internal Affairs or Foreign Affairs fɔ gɛt sɔm little bit of changes. Bikɔs a spik to di pipul dɛn na Saudi Arabia, dɛn se dɛn de onli kɔva Oman, a tink China ɛn sɔm kɔntri dɛn we dɛn stet. So dɛn se Qatar nɔ na di sistɛm. A se, wɛl, wetin mi nid, dɛn se na Riyadh fɔ de. So una stamp am, lɛ mi kɛr am go. Lɛ mi yon prɔblɛm sɔlv. So fɔ we a se, so na shɔt tin a wan se. So thank you very much again fɔ kam. Ɛn wi luk fɔwad egen fɔ bɛtɛ opportunity. Just one more, one more question. Yes. Just one more. Fɔ se nɔ Woman nɔ want tɔk. Woman want tɔk. Woman want tɔk. Woman want tɔk. Oke. A grit una ɔl, bikɔs wi na pat ɔf wan famili. Mi advocation is about technical vocation bikɔs Sierra Leoneans dɛn, wi lak a lɔt ɔf skils we dɛn pipul dɛn ya trɔst yu ɛdyukeshɔn we yu kɛri it, dɛn biliv mɔ ɔn skils, nɔto ɔn wetin yu pas, di digri ɔ whatsoever. Yu no, mi jɔs de ya na mi 44 dez naw. A dɔn waka rawnd in terms of jɔb dɛn we a de si, we satin Sierra Leoneans dɛn de du. Dɛn go kɔl yu ɛlpa bikɔs yu nɔ go go an satin mɔni we, bikɔs yu nɔ lan skil. So mi advocation to di prɛsidɛnt ɛn di fɔs ledi, bikɔs di prɛsidɛnt dɔn tɛl wi se, yu no, we pɔsin de tɔk, usay i mas, i no usay i mas. Ɛn misɛf tek tɛm lisin dat. So a want di pawa fɔ gɛt a vast land na Sierra Leone we go opin a technical vocational institute. This is about machineries, it's about plumbing. Dis ɔda expatriates, nɔto fɔ se dɛn lan machinery pas sɔm ɔf wi. Misɛf na ya lan tu, tri mashin dɛn. Bɔt bikɔs dɛn nɔ de rɛkɔgnayz wi, wi nɔ gɛt dɛn smɔl smɔl pepa dɛn ya frɔm dɛn institute ya, dɛn de pe wi dɛn 4 miliɔn, 3 miliɔn. Way dɛn de pe dɛn 8,000, 9,000, 10,000 dɔla insay Africa Mineral? A go tɛstifay dat. Ya, dat, ya, wi de beg, sa. Na dat say wi. Thank you, thank you. Our first lady. His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, Your Excellency, the First Lady Fatima Bio, Madam Ambassador, representative of the Qatar government, and the honor and guests. We, the Sierra Leoneans community in Qatar, we honor you, and as you are here today, we welcome you, and it's a pleasure and a joy to receive you and your wife with our ambassador. We thank you for this opportunity that we have through our ambassador, and we really appreciate it. What we are asking for, sir, as our father of the nation and our mother of the nation, please. A nɔ de si gud. Wi de aks yu, duya, wi de plid to yu. Lɛ yu ɛp wi, lɛ wi gɛt ambassador na ya. Mi we de tɔk to una so, a dɔn de ya so 10 ia wit di sem pipul we bring mi frɔm Lebanon. Ɛn a de wit dɛn as a family, ɛn a rili api wit dɛn. Ɛn ɔlso, a de plid to wi mama, Madam Fatima Bio, duya. Duya, wi de beg yu, lɛ yusɛf ɛp wi wit wi sista dɛn. Bifo wi dɔn si di akt we de na Lebanon ɛn Kuwait ɛn Oman. Ɛn mi na di fɔs pɔsin we a disagri wit am. Bɔt dɛn se ɔl finga nɔto di sem. Ɛn a min, a de pre lɛ Gɔd mek, if Salon Titi dɛn de kam na ya, mek da sem akt de nɔ bi na ya. Bɔt a tɛl Gɔd tɛnki, we i bi fɔ se naw, Salon gals dɛn dɔn de kam. Bifo, Salon uman dɛn de, bɔt dɛn de yuz British paspɔt. Na mi na bin di fɔs Salon Titi we bigin wok na ya as a house girl. Naw dɛn dɔn bigin de kam, bɔt a tɛl Gɔd tɛnki, na tru kɔmpani dɛn de kam. Bikɔs we dɛn de kam witawt kɔmpani, dɛn de sɔfa. Ɛn na ya, dɛn nɔ de kik, dɛn nɔ de fɛt. Qatar ya so, if yu nɔ fɛn dɛn prɔblɛm, dɛn nɔ de ɔfɛnd yu. Peaceful country. Once yu de legal. Bɔt di onli tin na di salari, ɛn ɔlso dɛn de siz advantej sɔmtɛms pan wi. Lɛk fɔ ɛgzampul, wi bin gɛt wan prɔblɛm we na wi mama we de Saudi, na in ɛp wi sɔlv am. Bikɔs mi, a de tɔk Arabic. Dɛn bin bring wan ɔf wi sista, i nɔ lɛk di wok, in ɛn di man gɛt misunderstanding, di bɔs dɛn wan ritɔn am. Na mi go stand fɔ am, fɔ se mek i ste, wi go tek di kia, di kɔmyuniti go tek kia ɔf am. Tɛl Gɔd tɛnki, ɛvritin oke. So duya, wi de beg yu, sa. Wi wan es di grin flag na Qatar, green, white and blue. Wi wan es am. Ɛn di las tin, wi de kɔl upon yu, duya, lɛ yu ɛp wi fɔ lɛ wi kɔmyuniti rɛjista, lɛ dɛn no wi as a Sierra Leonean na ya. Thank you. Thank you very much, sir. Hello. Nɔ, na jɔs shɔt anawnsmɛnt. A no se una wan tek foto opɔtyuniti wit di prɛsidɛnt. Yɛs. Yɛs. First Lady, bɔt ya, vɛri smɔl. Exactly. Oke. So a jɔs wan anawns se we wi dɔn afta nashɔnal antɛm, una go mek una we awtsayd, stias de ɔnda, una go pak, ɛn dɛn wi go tek di First Lady ɛn di Prɛsidɛnt ɛn di minista go snap foto. Thank you very much. Yeah, lɛ wi ɔl stand fɔ di nashɔnal antɛm. Wan, tu, tri, go. Highly exalted, Ram of the free, great is the love we have for thee. Firmly united, ever we stand, singing thy praise, O native land. We raise up our hearts and our voices high, the hills and the valleys may echo our cry. Blessing and peace be ever thine own, land that we love, our Sierra Leone. Thank you, thank you.